tong te pini musik tarik net cap surin korot li arni pini dadak khirni rong asar terang long hiltum karbi rong asar kupli habara mai pen herang ke bitung paniltum phanang kok nangkok alam the bangke lai lo ilitum karbi khaya long khaya mor arbung gachipu karbi do charli asong atum kacethak aru non bangke ru phonang letang lo lasi khaya mor arbung gachipu bangke latum ke klem ke dam ke chok chia jok non kadok awe rada tum stame ningdu kason nang dukok lo alang itum phan kapang room ji bangke penangan atum klem lo jiji KSA penang cenglok KCS lambe ramai tumanta alang itum phan kapang room iban bor ilo sita alang itum kopiat tong achemat hane arpu kelong ledet tong achemat halone mate simbola joini tong alang itum ke do thek dan ne si non bangke kapang room kapajut si asong sedang mandat tahailo non bangke niltum ke damtang aru ciklo stame kadbirong asar amai central committee pen same KCS pen lamera mai tumpen chingwai si nong phong kapang room pen jong si alang itu isi do tek lonte ini tu makhaya long bangke kese tum han bangke ning chethe nang nelo busin itu central committee pen baca parai lo dari sonda taksi ahawar tin stame along ritin stame ni tum press media electronic media pen stame ni tum alang tum han ke hang cheng pon lo na penon niltum na central committee atum pen kaparai ate implement ke bang jilang labang su musik hongkep surinang korap di army hello alang litum han ke phak pajut silo lasor ni yong si alang litum cetong pen cingrum thekhe pulunte ke bang jilang apor alang litum kesi potum rong arlo kilut bangai sungkung tahailo athe pini kese ke klaim abang fubang pietum anstame rong aru pen ke ba lasi rong asartum amethang arat apanyong si cekhang thip lo kulon de alang litum same ke klaim ke da bang siksa gata hai lasi ithia ko chining ritu bang kela lo ratchari asong mate political party tum alang litum amethang jongjung aving mate jakong kache pharangji aphan ajoini pen la kesi tumphan aro ke thak tun loka bangke chokchi la pen no la ka chingrum je longyong si kumane political party tungyong si bidilang no kipidun pen ka pachingrum long le deji jakong yang silang tham pidun pulun tela bangke ke chokchi na ya political party pusini tum karbirong asar amai tumpen bangke uponang kokku nasi niltum kijutsi lo non alang litumpan labang so non tarik thongkep musik tarik thongkep surinang korap li arni kehang kone lang tuma chingrum yi chingrum re yong silang litum la so por an yong si chingrum tek telang pulunte lang pan chingrum tung te pulunte ang par bangka lang litumpan ke niltum rongasar amai pen bangke khai amoy arbung pata irgelo lapen alang litum phan bangke khai hijanang bong kapacelang selerji mate ka pecar boji asong bismi tum bangke irnang kokku nasi pini niltum rangke abitum phan ke phapen labang so alam theba niltum la social media per niltum pacetar lo spon chalo Kasi pangrum nang ipula bang solam thega pangda media hin bana pangda ke hokta iroi ni ba dokok lo la so ang bom pine kasi hin bana pine comment ke bang dolo manang tum lo
non ani si itu lah yang long ria mai bangso press meet kan ni pena pi bangke mirjenga group bangke komentu manang tum nang ke hangji nitum ke roilo ku bangsi lang tum nang ke message nang lelo kapen akapega group anon ma message nang lelo la mirjenga group an